karo sampean. Siap Pak ya, bersihkan rumah ini ya dari semua yang nekat itu, dari kiriman dukun, dari tumbal-tumbal, dari gaib apapun yang mengganggu, atau dari pendeman-pendeman jimat-jimat yang memang itu ada perjanjian-perjanjian yang negatif, semuanya dibersihkan semuanya. Kalau yang dari dukun itu kembalikan ke dukunnya, 1 juta triliun kali lipat ya, sama yang mengirim dukun juga. Enggak, tariklah semuanya. Tarik semuanya yang ada di rumah ini. Semua energi negatif, semua ditarik semua aja jadi satu. Diislamkan, yang tidak mau jadi merdeka ke sana. Tarik lagi sampai bersih. Karma yang membuat sakit, yang membuat mudah marah, yang menghambat rezeki, semuanya ditarik semuanya. Yang bisa menjadikan yang tidak mau dilempar juga ke jalan. Yang ditambah itu juga itu Mbak, yang kiriman dukun yang ditambah itu, ditarik itu, dinetralkan, yang katanya dikirim juga yang masih ditambah itu. Pokoknya yang kiriman dukun yang menghambat rezeki, yang mau sakit, negatif semua keluarga ini ditarik semuanya. Islam yang mau dan tidak mau kembali ke sana. Yang di rantai tadi itu udah dilepas. Mau dimuslim kan? Apa enggak mau tadi? Mau diislam kan? Ada berapa banyak yang mau dimuslimkan dan yang sudah muslim tadi itu ada berapa banyak? Sama anak buah sampean semuanya yang sudah muslim juga
Sudah ditarik Pak? Sudah. Ya, sudah aja. Ya, jangan. Kembalikan ke jasadnya dalam keadaan itu. Tembus ke jasadnya. Tembus ke jasadnya. Kembalikan dalam keadaan itu. Disertai semua kiriman-kiriman yang satu juga dari kita. Sudah Pak? Ada yang mau disampaikan? Ini itu pesan untuk keluarganya. Terus baik. Ada lagi. Ya, udah bersih ya rumah ini ya.